Vienes a mi casa y nos tomamos un vinito, escuchamos musiquita. Avísame y dime si vas a venir porque esta noche estoy más peligrosa que licuadora destapada. Quiero que hagamos la posición esta que a ti te gusta, la del pollo con papas. Y luego quiero hacer otra que leí por internet que se llama la tortuga coja. Esa es como para que me dejes caminando raro durante 3 días. Es que se me hace agua la boca, te lo juro. Yo sé que tú no aguantas ni siquiera el segundo round, pero tienes que hacerlo esta vez por mí. Si quieres, mientras te recuperas, nos duchamos juntos. Yo hago que se me cae el jabón y que no lo encuentro, ¿te parece? Pero quiero que esta noche sea inolvidable. ¿Sabes qué?